Ɲiŋ kuma feresilalu, ɲiŋ kuma pirasilalu, ɲiŋ karambal fantiikolu, ɲinnu le ye moolu batandi duniyaa kono. I keebaa bee, i si karaŋ fo i kuŋo ye tee taci. I niŋ i la daliiloo, i naa Alkuraanoo niŋ sunnoo taa, senumaa taci. I ye naa moo kuulambali kiliŋ je muŋ te a loŋ ko a maŋ soŋ karaŋo la, i ka muŋ fo, a ka wo le fasari moolu ye waraŋ a ka a bata. Fo a ye a miira wo be ke la a ye kayiroo le ti. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Seeku Umar Jiite hafidahullah, Alamaa Ala ye n naa tanka. Seeku Muhammad Lamin Tarawalle ye ɲiŋ fo n ye, a ko Seeku Umar Jiite ko, Ala ka a fo daameŋ to ko, ولا تبخسوا الناس أشياءهم. A ko moolu kana moolu nakari i hakoolu la de. Moo muŋ ye i karandi, i naa i ye taa beŋ dulaa doo, i ka maakoyi ite le ye a karandi. I be jahannama taa kuwolu to, n ko wuloo le ye taa ite le karandi. Ali si ali hakoo boyindi doroŋ. I ye a loŋ a bee te sumuyaa noo la de. بشيرا ونذيرا ne be jee. Ɲiŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ aayoo seyinkaŋ, i ye a loŋ kunuŋ tambita a la le. Moo muŋ ye i karandi, a ye i sindi, a ye i karandi, biriŋ i maŋ feŋ loŋ. Fo i ye feŋo loŋ, feŋo bee loŋ ate bulu, waraŋ i ye feŋ doo loŋ ate bulu. I naa ka beŋ dulaalu niŋ dulaalu to, ka i ke fanke ko i ye ite le a karandi. I be wuliyaa le la, ate le ye i karandi. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Ali kana moolu nakari i hakoolu la. Ɲiŋ mu kuuraŋ baa le ti ntolu bulu bii. Taaliboo niŋ a karamoo si beŋ. A si a faŋ ke ko ate le mu karamoo ti. A si keeɲaa ke jee muŋ maŋ daa, bari kuulambalibali faŋolu si karamoo la kumoo nakari. Ɲiŋ si ke noo kayira ti moolu ye. Tuma doo moo si a fo ko Binduro ka bula moolu la le, n maŋ bula moo la de. Muŋ be keriŋ ka wo le fo, ɲiŋ mu tiɲaari baa le ti. Silaŋ moolu maŋ karamoolu niŋ taaliboolu bondi noo ɲoo to koteke. Ɲiŋ si taa noo. Moolu ye wo bula, wo mu tooɲeeroo le ti, wo mu tilimbaliyaa le ti, a maŋ beteyaa. Alamaa Ala ka n deemaa. A daa be bula la ɲiŋ masala kono fanaŋ, puru ka tafsiiroo fanundi kendeke. Karannaalu dammaalu niŋ lonnaalu dammaalu ye ɲoo bayindoo niŋ ɲoo haasidiyaa bula. Niŋ i ye kayiroo muŋ loŋ lonnaa muŋ to, i be diyaamoo la, i ye a loŋ ko i maŋ a loŋ ate le ye a fo, a fo ko kaari ko. Kana i faŋ na kinoo soosi wandi duuraŋo la. I faŋo la kinoo. I maŋ wo meŋ. Kana i faŋo la kinoo soosi wandi duuraŋo la de. I be ite faŋ warandi la moolu koto wandi londoo la. I be ite faŋ ɲanto la moolu koto wandi makaamoo la. Naafikiyaa leŋ de. ولا تبخسوا الناس أشياءهم de. I niŋ Ala teema i be kacaa kono, moo ye aayoo fasari. I ye feŋ moyi jee, nene maŋ muŋ moyi. Niŋ i taata i be diyaamoo la, i futata misilimoolu konoto diyaa la. Silaŋ Ala le ye i daa yele, a fo ko kaari ko dulaa kaari ko ŋa a moyi a la. Ɲiŋ ne mu misilimiyaa ti, ɲiŋ ne mu Ala ɲaasilaŋo ti. Bari moo bee be a faŋ kontindiŋ ko leemuna diŋo. Ali si haketu baake. Moo wo moo ko haraamu, n te a fo la ko ŋa a moyi kaari la. Aduŋ والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Ala ye ali muumee bee bondi ali baaɲolu kono kono, hani feŋ ali maŋ wo le loŋ. N karamoo, niŋ i ye a loŋ i ye a fo n ye le, a fo ko i ye a fo n ye le. Muŋ ne ye a tinna i te a fo la ko i ye a fo n ye le? Niŋ wo bota jee koteke, n be naa koteke, ate karannaa kundaa kiliŋo to. Ntolu muŋ mu taalibendiŋolu ti aniŋ n na karamoo baalu bee. Moo si sila Ala la, i tara Ala ye de. Niŋ i maŋ tara Ala ye, ite faa la mee ŋayi be. I ka feŋ feŋ kurukuru ɲiŋ diinoo kono, wallaahi, niŋ i buka a ke Ala le ye, ite faa la Ala mee ŋayi be fere. Fo moolu si ŋayiboo je doroŋ. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. Moolu muŋ ka tilimbaliyaa nte Ala Taalaa la kawandi kumoolu kono. Haa, i te nukuŋ noo la n na de, n be i laa la banta le de. Woto moo si i fo kumoo jiibee. Aduŋ i ye sila Ala la muŋ mu i taa ti i ye wo fo, muŋ mu wandi taa ti i ye wo fanaŋ fo. Niŋ i lafita moo la haasidiyaa kana ke i kono, ka a la kayiroo fo. Niŋ i ka moo la kayiroo fo, i ka i kuti seetaanee le niŋ Ala yaa, ka a la haasidiyaa buka sii i kono ko. Bari niŋ i ye i daa soroŋ moo la kayiroo ti, i be ke la a haasidoo ti, a fele i tardee ti. Woto karannaa kundaa fanaŋ baaba, niŋ i ye fikihoo le loŋ, i ye kullee sariya le ke, kullee Qur'an te, ulumul Qur'anoo kumaasee aniŋ tafsir niŋ feŋ ke, i dee ye i lamoyi. I maŋ takhasusi ɲiŋ to de. I takhasusita sariya le to, diyaamu wo to. Ite ye luga le ke. Masala fiqhiya mammanta, i dee ye i lamoyi. I maŋ sariya ke, i ye luga le ke de. Ite ye da'wa wa usulu diini, ite ye wo le ke. Masala hadis mammanta fi mustalahil hadis, i dee ye i lamoyi, sila Ala la. I maŋ ɲiŋ loŋ, i ka ɲiŋ moyi le, bari i maŋ siya kunto. Bari biriŋ moolu fanaŋ fembaataata baaba fo i ye i baŋ wo la. Moo meŋ ko fo ate ye ke aalimu kulli fanniŋ ti, fantiyoolu ye a naati. Ɲiŋ fanaŋ jakasoo be keriŋ, a be koleyaariŋ. Moo buka a loŋ kaari takasita muŋ ne faŋo la koteŋ. Feŋ feŋ i ye a fo i ye, i ye a mammandi. Feŋ feŋ i ye a fo i ye, i ye a mammandi. I be fatiyaariŋ Ala la ko taayee. N ka ali ye taayee loŋ ne. Nte ɲombaatonkoolu wolu ye a loŋ. I be fatiyaariŋ Ala la ko taayee. Feŋ feŋ mammanta, ite ye curenpeŋ wo kono ko i ka taa i faŋ faa le. Muŋ ne ye kidoo le loo i kamma? N karamoo, niŋ i ko i ye masala fi taarikh, taa kulliya da'watiya. Masala fil aqida ndaa dinkata. I ye a loŋ londoo feemandiŋolu be jee le, moo jamaa si muŋ fo noo. Bari niŋ masala naata muŋ dinkata, takhassus, n ka diyaamu wo le la. A murundaa tiyelu kaŋ. A murundaa tiyelu kaŋ de, niŋ i maŋ a murundaa tiyelu kaŋ, i be ke la suutoo loo ɲinilaa ti. Aduŋ moolu la diyaamoo ɲoo la takhassus la fil masail al amiqati al hassasa, masala dinkariŋ, ŋarindiŋolu kono. Wo le ye filoo fanaŋ jamaa naati. Taaliboolu ko i ye diyaamu ko karamoolu. Nte maŋ tara karamooyaa ɲini la de, n ko nte ne ali bee mu taaliboolu ti. Bari niŋ muŋ fanaŋ ko n be karamooyaa ɲini la, maŋ yaŋ feŋ, n be kiitii la Ala yaa. N ko n maŋ suula a la. Bari tooɲaa wo be fo la de. A be wo le ɲaama fanaŋ, katu ɲoo la londimaa la, moo ye muŋ loŋ ite, a be siiriŋ i ka diyaamu a ɲaa la. Wo maŋ ke daajikoo ti. Moo takhassusta muŋ na, a ye a noo baaba a be siiriŋ. Masala ye naa, ite ye tiiko kunoo fo i ka la speaker cansu. A ka munta ko ite ɲaalamaata ite faŋ bulu. Faŋ waroo niŋ faŋ yitoo ko le ite feŋ na jee, i maŋ tara Ala kuu to. Ali ŋa ɲiŋ siifaalu bula. Ɲinnu bee be duŋ na ɲiŋ aayoo kono, falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.